Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadinil qail, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Aw al hadis, aw kama qal. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para rabu sadhâjâ, para alim, para ulama sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wa nakhussu bidzikri salèrana sè molja Syaikhuna wa murabbi ruhina, Kiai Haji Fahri Suyuti, pengasuh Pondok Pesantren Al Bustan, Banyugiri, Dhungdhâng, Gulu-Gulu, Sumenep. Tor jhughân ta' loppa dâ' ka Bapak Kepala Desa Gedhungan beserta sadhâjâ perangkatèpon, tor jhughân dâ' ka salèrana sè molja Kiai Haji Hasyim, bân jhughân sadhâjâ para hadirin wal hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaangghuy menyingkat waktu karena bâktoèpon ampon malem, terlebih dahulu bhâdhân kaulâ akan menyampaikan beribu-ribu kata maaf, baik dâ' ka sadhâjâ pengurus, sadhâjâ hadirin, sadhâjâ orèng seppona, wali murid, wali santri, tor jhughân sadhâjâ sè hadir malem mangkèn ka'dinto, amarghâ pelaksanaan ikhtibar mungkin taon samangkèn ka'dinto agak kacau. Semrawut kaso, Mas, nah, kaso ka pengurus ka'dinto. Tor jhughân dâ' ka panitia, sadhâjâ panitia, terutama ketua panitia pelaksana salèrana sè molja Bapak Abdurrahman. Mator sakalangkong atas kinerjaèpon, tor jhughân mator sakalangkong bhâdhân kaulâ sampèyaghi dâ' ka sadhâjâ para rabu, para hadirin, Bapak Ibu, tor jhughân sè ampon, terutama sè ampon terlibat dalam pelaksanaan haflah ikhtibar kedua Madrasah Al-Ma'rifah, Madrasah Diniyah Al-Ma'rifah Indonesia, atau sè biyasa èkennal kalabân MDA. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ merasa sangat bangga dengan penampilan anak-anak santrè sè ghi' bhuru, walaupun kita kesemuanya tampil, mungkin dhâggi' di sesi selanjutnya. Dhân kaulâ ka'dinto ampon merasa sangat bhunga. Aponapa ma' bisa sangat bhunga? Anak-anak usia saka'dinto ampon bisa membaca kitab kuning. Sè ka'dimma kitab kuning ka'dinto manabi è jhâman dhân kaulâ dhimèn, untuk belajar mengetahui nahu tingkat dasar, ka'dinto pertama kelas 5. Kelas 5 baru belajar Imriti. Terus pindah ke kelas 6. Kelas 6 baru Alfiyah 1. Naik ke jenjang berikutnya, sanawiyah, baru Alfiyah 2 kelas 1-nya. Kelas 2 Alfiyah 3, kelas 3 sanawiyah, baru Alfiyah 4. Sekarang anak-anak didik kita baru kelas 3 madrasah diniyah tingkat ula, ampon bisa memahami kadhi ka'dinto. Ka'dinto luar biasa, prestasi yang patut disyukuri, baik oleh bhâdhân kaulâ, terutama panjhennengngan, Bapak Ibu sadhâjâ sebagai wali santri. Ka'dinto harus disyukuri, karena manabi tidak, insyaallah nikmat yang diberikan oleh Allah berupa ilmu ka'dinto akan dicabut. Dhâddhi sokkor ya, alhamdulillah, tang ana' bisa langan. Padahal ghun asakola, sakolana la jurut. Sakolana tadâ' bâddhâna lekka. La alhamdulillah, tang ana' bisa maca kitab. Alhamdulillah. Dhâddhi dhân kaulâ jhughân nekan dâ' ka ca-kanca ghuru, para asatid, asatidah, untuk selalu mendisiplinkan, mendisiplinkan kadhi ponapa, terutama akadhi jam masuk. Nèng ka'dinto nèng madrasah ka'dinto, walaupun ghi' kadhi ponapa ghi' dalam tahapan perencanaan pembangunan, dhân kaulâ menekankan, Agar maso'èpon ka'dinto disiplin, jam 2 bel masuk. Jadi anak-anak datang sebelum jam 2, setelah jam 2 ampon masuk, dimulai pelajaran. Jam istirahat saka'dinto. Dhâddhi tadâ' acara nganggur ka'dinto. Cuman, kadhâng dhâri rèng seppo otabâ na'-kana' didik dhibi' sè korang bhâjjheng. Dhâng kaulâ sakanca'an ka'dinto mengupayakan bagaimana putra-putri Ghedhungan, terutama tor masyarakat sekitarèpon dhâri Bhâbhâlân sè bâdâ sakola ka'dinto. Kadhi ponapa ke depannya bisa menjadi generasi yang bisa memahami ilmu agama dari napa ghi? Aslinya saka'dinto, bukan memetik dari internet. Dhâddhi bânnè belajar ke Kiai Google, saka'dinto lho maksodèpon dhâng kaulâ. Dhâddhi belajarnya langsung dari sumber aslinya sehingga mengetahui Islam itu dengan sebenar-benarnya. Kan bânnya' samangkèn, karena gara-gara belajar di internet, salah memilih metode pendidikan yang dipakai, yang diterapkan, sehingga pemahamannya salah, bisa menimbulkan dhâddhi teroris. Lha nèka, kan ampon berbenturan, sedangkan dalam ajaran Islam tidak ada ajaran bom bunuh diri kaangghuy kadhi ka'dissa'. Ampon nèka, mèlana dhâddhi ka'dinto sokkorèn potra-potraèpon panjhennengngan, para bapak ibu wali santri, sè ampon bisa memahami Islam secara alami, tanpa campur baur saka'dinto. Dhâddhi, alhamdulillah. Arebbhân bhâdhân kaulâ, karena èlmo ka'dinto bisa èkaollè manabi tello' orèng ka'dinto bisa cakang sadhâjâ. Pasèra'an sè tello' ka'dinto sesuai neng è Ta'limul Muta'allim, sè bhâdhân kaulâ jhughân pernah mangaji. Sè tello' ka'dinto santrèna kodhu bhâjheng. Manabi santrèna ta' bhâjheng, walaupun ghuruna bhâjheng, rèng towana bhâjheng, ta' bisa, ta' èkaollè èlmo. Sè kapèng duwâ', ghuruna jhughân kodhu bhâjheng. Manabi namong santrè bhâjheng, rèng towa bhâjheng, tapè ghuru nakal, ta' bisa jhughân. Sè kapèng tello', rèng seppo kodhu bhâjheng, manabi namong ghuru sareng morèd bhâjheng, tapè rèng seppo ta' bhâjheng, ta' bisa jhughân. Dhâddhi, tiga-tiganya ka'dinto memang harus sama-sama rajin. Baik bhâdhân kaulâ sasarengan sebagai ustad-ustadnya mengajar, kodhu rajin. Potraèpon panjhennengngan, potra-potraèpon sè maso' sakola kodhu rajin jhughân. Pas rèng seppoèpon panjhennengngan sadhâjâ sebagai rèng seppoèpon ka'dinto kodhu rajin jhughân. Insyaallah manabi tello' ka'dinto ampon sami-sami rajin, ilmu akan diperoleh. Ampon èngghi. Parlo èkaonèngè jhughân, di Al-Ma'rifah ka'dinto sangat ditekankan etika atau akhlakul karimah. Aponapa? Karena ilmu setinggi apapun tanpa akhlak dan etika ka'dinto nol besar. Ca'èpon bhâsana na'-kana' samangkèn nonsen. Èngghi. Non besar. Dhâddhi, dhâri ka'dinto diterapkan, mulai baru mau masuk, bagaimana caranya menghadapi guru, bagaimana kalau lewat di depan orang tua, bagaimana kalau ngasih sesuatu kepada orang tua, atau kalau menunjuk kepada orang lain bagaimana. Alhamdulillah, samangkèn sedikit demi sedikit perubahan-perubahan ka'dinto ampon èkarassa sareng dhân kaulâ dhâri ana' didik bhâdhân kaulâ. Dhimèn takerjhât dhân kaulâ. Pangapora ta' èngghi, manabi ètonjhu', ka'dissa', Ustad. Ngoca' Ustad adhuding kacèr. Samangkèn alhamdulillah, ka'dissa'. Dhâddhi dhân kaulâ nekkakan, mon adhudhu jhâ' ngangghuy tangan kiri, harus dengan tangan. Begitu juga menerima sesuatu dari orang lain harus dengan tangan kanan. Ka'dinto ditekankan di ka'dinto. Manabi lèbâdhâ è adâ'na orèng jhâ' laju buru, Cong. Bâ'na tekka èlmona sadurung, mon ta' endâ' ahlakka ta' èbâca, Cong. Tapè sanaossa èlmo namong sakonè' beretika, insyaallah, Cong. Karena sè di masyarakat ka'dinto bânnè hadis, Al-Qur'an, ayat-ayat sè èbâca. Tapi praktek atau penampilan keseharian ka'dissa', terutama ka rèng seppoèpon. Dhân kaulâ nekkannaghi ka na'-kana'. Sènga', mon lèbât è ajunna rèng seppona, Cong, jhâ' buru ngendhâ' kèng sakonè'. Dhâddhi, metode sè ampon bâdâ è ka'dinto ngèrèng kerjasama sareng sebagai rèng seppoèpon ngèrèng saling mendukung. Dhâddhi manabi è compo', "Cong, bârâmma can ghuruna, Cong? Ma' mon jhuli," kan sanèka. Ka'dinto bâdâ sinergi, bâdâ hubungan. Misalèpon ajhulu ka cèr, "Cong, bârâmma, Cong, can ghuruna, Cong?" Lah, ka'dinto kan di sekolah ampon diajarkan, di rumah mempraktekkan. Ampon èngghi, alhamdulillah, walaupun, ponapa nyamaèpon ghi' jatuh bangun, artinya penuh liku dan rintangan, Al-Ma'rifah pada tahun ini bisa menyelenggarakan haflah ikhtibar yang kedua. Sè ghi' bâri'in kassa' maulid, kan maulid kelahiranèpon, milad kelahiranèpon Al-Ma'rifah Indonesia. Samangkèn ikhtibarèpon sè nomer dua. Mator sakalangkong sadhâjâ dukunganèpon, baik berupa materi, pemikiran, tenaga, dari semua pihak, bhunten kaulâ ta' bisa membalas. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâdhi males. Jhughân pangarep dâri bhunten kaulâ sasarengan dâ' bingkèng ta' langkong pabhujhengngaghi. Kaulâ palèng senneng ka na'-kana' bhujheng nèka. Èngghi, bhujheng budi. Kaulâ ngoca' ka na'-kana', "Cong, bâ'na dinta ka ta' patè tao, maso' terros kor bân arè. Kor maso' bân arè. Insya Allah nanti barokah ilmu itu akan datang." Èngghi, dhâddhi ta' langkong dukungaghin, dukungaghin potra-potraèpon panjhennengngan sadhâjâ kadhi ponapa sekiranya bisa cakang bhâjheng sakola. Ampon èngghi, sadhâjâ panitia haflah ikhtibar sè kedua mengucapkan terima kasih. Terima kasih banyak atas dukunganèpon, tor jhughân nyo'on sapora manabi tadi siang ka'dinto bâdâ ngèr-ngèr sakonè'. Neng nyamana kaulâ ingin menghibur na'-kana'. Ka'dinto mudah-mudahan ta' sampè' dimasukkan dalam hati. Jhughân sakalèyan aghi', korang lebbiyèpon bhunten kaulâ anyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon, karna ka'dinto bâktoèpon ampon malem, ta' parlo panjang lebar dâri bhunten kaulâ, karna ghi' bâdâ mau'idhah hasanah sè bhâdhi èsampèyaghi sareng salèrana sè molja Murabbi Ruhina Kiai Haji Fahri Suyuti. Kèraèpon dâri bhunten kaulâ saka'dinto, korang lebbiyèpon anyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.